Bagusii naende nomore nabere ngaki ntanya gocha iga naende tokwanere chimbacheri chia abagusii lakini rero ntaete mbaire bwango sana tokwanere embacheri eyemo egoteba ng'a kemoni gekamitiwa marionya na gosusubariwa gokonyera mogisangio konya taratweka mo na masangi. Eyio na embachero abagusii bakwanete abwo kare sana tinkomanya inki bakwanerete igo lakini enchera yaye eki bakerete bagakwanera igo neri ng'a abanto mbare isiko iga iga bosa abanto mbare barenge engaki eywo banarete mpango gwa kando. Mpango gwa kando tari arochaka nkoruka arochagete ekero obwate mpango gwa kando naende eise komochania ng'a mokago bosa aigwe komonyene kwarwarire mpango gwa kando ache gokorora igo ogokwa eki naki gekorokwa amasangio. Bono mbanyorete ekero mpango gwa kando ache gokorora ekero orwarete naende obe buna ekwaremegwa mono kabisa otaete gokwa abanto baria barenge abang'aini baria bamanyete oyio mpango gwa kando ochaga gocha gokorora naende ngokwa ore ebare kogenda barigia ekemoni bagesunyora amarionyo bakegingera bagokarangera bakoretera kwaria abwo bakobwenerete ogokwa. Naki bateberete iga kemoni gekamitiwa marionyo gekarusiwa amarionyo kero egento kiarusiwa amarionyo kegosusubara gegasusubara naki batebete ekemoni gekamitiwa marionyo na gosusubariwa gokonyera mogisangio. Mogisangio oyo konya ochire nyomba mwago lakini bono ekero achia korwara gose ekero moka achia korwara naende egento gekogenda both sides oyomo oyo nase komochania arware mpango gwa kando ache gokorora mpaka okwe tinkomanya gose nomosabera buna obwene. Igo nabo kere igo egento keragokonye gioka na ekemoni morarigie mokegingere mokarange mo omonto oyo ocha kororwa nari arabwene. Gaki monya korigia naende aye ndakamina aywo ninche mbaretere bono monyare mokomonyora amang'ana aya ya chimbacheri ekegusii kera rituko. Inche na oyoino John naende ntokwane naende. Eyio nero nataka mbateire rero ase eng'encho mpango ya kando echio yose kogoka iga na banto mbete bosa amasangio naro ororo amasangio igo ogokupia akogoita okwe tororane naende.